Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 12 Zanvye. Nou pou konmans avek bann gran tit. Lakour i kondann Albert Alexander Guise 6 an prizon pour lofans kiltivasyon e posesyon kanabis. Anviron 332 000 viziter in ariv Sesel lannen pase e zot in kontribye en pti pe plis ki 931 milyon dolar dan lekonomi pei. Claire Coutts, en rezidan Kouvan Sent Elizabeth, i fet son 101 an. Nou pas lo bann detay. Albert Alexander Guise pou fer 6 an prizon apre ki Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, in kondann li pour de sarz, sa i kiltivasyon e posesyon kanabis avek lentansyon trafike. Se an Me 2017 ki lapolis ti aret Albert Alexander Guise kot son lakour Bel Ombre an relasyon avek kiltivasyon e posesyon zerbaz kanabis. Sarz ki prosekisyon ti anmenn kont li ti an premye, posesyon en drog kontrole, kot 3.945 kilo kanabis ti ganny sezi kot son lakour. La, Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, in donn en santans 6 an prizon ek en lanmann 10 000 roupi ki i bezwen peye dan prosen 30 zour, sinon pou annan en santans 2 an azoute. E dezyenm sarz dan sa ka ti pour kiltivasyon en drog kontrole, kot 49 pye kanabis ti ganny sezi kot son lakour. Pour sa enn lofans, Sef Ziz Govinden in enpoz en santans 5 an prizon ek en lanmann 100 000 roupi ki i bezwen peye dan prosen 30 zour, sinon en lot 2 an pou ganny azoute lo son santans. An total, Guise in kondann 11 an prizon. Me Sef Ziz Govinden in ordonnen ki sa de santans i mars ansanm, ki fer ki i ekspekte fer zis 6 an prizon. Defans Albert Alexander Guise dan sa ka in baz lo lefe ki Guise i soufer avek kondisyon disleksia e ki lakantite kanabis ki'n ganny sezi dan son posesyon ti la konman eksperiman dan lesey pour tret son kondisyon lo li menm. MODA oubyen Misuse of Drug Act, ki kouver bann lofans an relasyon avek drog, i demann en santans pli sever dan bann tel ka. Me Lakour Siprem in vwar li neseser pour pran an kont bann diferan fakter, tel ki Guise i ankor ase zenn, i napa okenn tel lot sarz kont li, e i en sitwayen ki'n dan en lanplwa stab tou sa bann lannen. Sa zafer peyman avoka dan ka koripsyon e prevansyon terorizm kont Laura avek Mukesh Valabhji i retourn ankor ankour demen. Ozordi bomaten ankour, avoka Komisyon Antikoripsyon in resevwar trwa dokiman, enn sorti kot Msye Valabhji e sa de lezot kot de o zofisye lakonpannyen Intelvision. Vi ki zot fek resevwar sa bann dokiman, zot pa'n kapab donn en larepons ozordi. Alors, Sef Ziz Govinden in donn zot ziska demen bomaten pour file en larepons. E ankor enn fwa, Sef Ziz in dir avek toulede kote pour evite donn dokiman lo dernyen moman. Komite o nivo ki'n etabli pour adres problenm inondasyon dan pei in rankontre ozordi pour fer en revi lo travay ki'n deza ganny fer, proze ki'n ganny idantifye e bann ki an mars. Sa rankont ti fer State House e ti prezide par Prezidan Ramkalawan. I ti asiste par tou bann lazans ki donn sipor teknik gouvernman. Nou'n war pour dir la, avek sa lapli ki'n vini Desanm 2022, i annan en gran kantite louvraz ki'n ganny fer ki'n anpes en gro linondasyon arive. Nou kapab donn Corgat parey en bon legzanp. Nou'n war pour dir si nou pa ti'n fer sa miray, nou ti pou ganny ankor en incident flooding laba. I annan sa bann louvraz desilting ki nou'n konmans fer, sa trwa landrwa Anse aux Pins, Cascade avek Pointe Larue. Touletrwa i annan en lenpak pozitiv pour redwir en pti pe, nou kapab dir, sa flooding ki normalman i arive dan bann landrwa. So nou'n donn en pti brief summary lo la. Epi parey mon'n dir, i annan apepre 10 oubyen 11 nouvo landrwa ki nou'n idantifye pandan sa lapli Desanm ki nou kapab dir bann landrwa priyorite ki nou bezwen rod solisyon tackle. Nou'n diskit en pti pe bann diferan solisyon. Byensir nou ti'n fer meeting ant bann teknisyen apepre 3 semenn pase pour explore en pti pe bann diferan solisyon, potential solution nou kapab dir. E ozordi nou'n vin avek sa summary pour nou prezant avek komite pour gete si i annan lezot lide, si i annan lezot lenformasyon ki nou kapab partaz ant nou. E an zeneral, laplipar bann sizesyon ki'n ganny met devan lo en nivo teknik ki'n ganny aprouve pour nou aprezan al explore en pti pe pli aprofondi, fer bann detail design. I annan serten landrwa kot nou pou bezwen fer serten negosyasyon avek bann landowners pour nou gete ki bann posibilite pour nou rod bann solisyon en pti pe pli apropriye dan bann landrwa. E byensir, i annan en kantite louvraz ki la devan nou. Enn bann louvraz prensipal ki nou annan lo nou kote konman SIA, i pour nou priyoritiz sa bann proze, akoz resours i en pti pe limite, lo kote resours imen, as well as resours finansman. So nou bezwen gete lekel bann landrwa ki nou pou tackle avan, e ki mannyer nou pou move on from that to bann lezot landrwa as well. Prezidan Ramkalawan pou al asiste Lasemenn Soutenabilite e 13yenm Lasanble Enternasyonal Lazans Lenerzi Renouvlab ki pou fer Abu Dhabi. Prezidan i kit pei demen. Pandan son partisipasyon laba, Prezidan pou partisip dan en dyalog aktiv kot i pou adres bann pwen pertinan tel ki lenpak sanzman klima lo bann pti leta zil, lenportans prosesis COP28 pour bann pti leta zil e evalyasyon bann mezir pour adapte avek sanzman klima, osi byen ki lenportans prosesis miltilateral. Pandan son labsans, se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou desarz bann responsabilite Prezidan. Lobzektif Departman Tourizm se pour kontribye 1 bilyon dolar ver lekonomi pei sa lannen. Sa i vin apre ki lendistri tourizm in fer en pti pe plis ki 930 milyon dolar lannen pase. Se Minis responsab pour Tourizm, Sylvester Radegonde, ki'n dir sa pandan revi performans Departman Tourizm pour 2022. 2022 in en lannen pozitiv pour lendistri tourizm, kot anviron 332 mil dimoun in vizit Sesel. Sa lakantite touris in osi kontribye enormeman dan lekonomi pei. Estimasyon ki Departman Tourizm in gannyen, se ki pei in ranmas en pti pe plis ki 930 milyon dolar. An rezilta sa sif, lobzektif Departman Tourizm se pour fer 1 bilyon roupi e ganny 330 mil viziter ki antre dan pei sa lannen. Minis responsab pour Tourizm, Sylvester Radegonde, i dir ki sa pou posib si tou dimoun dan pei i zwe zot rol. Menm sa dimoun ki balye semen, i annan son rol pour zwe. Parski si i pa fer son travay byen, ki semen i sal, ki touris i war ki semen i sal, i enpakte limaz pei, i enpakte sa ki nou pe vann deor konman Sesel, sa destinasyon ki protez lanvironnman, ki prop, ki safe. E konpran nou tou ki pa akoz Sesel i annan soley, i annan lans, i annan lanmer, i zoli, i pli zoli pei dan lemonn, a mon avi, pa akoz sa ki touris pou vini. E mon lapel avek tou Seselwa, se ki i pa en zafer Minis Touris, i pa en zafer Departman Touris, i pa en zafer gouvernman, i en zafer tou Seselwa, nou tou. Tourism is everybody's business. Revi performans Departman Tourizm i en aktivite ki fer toulezan, kot sa departman i met zot bann partener azour lo mannyer sa lendistri in performen pandan en lannen. Dapre kalkilasyon Departman Tourizm, an mwayenn, en touris ki vin vakans Sesel i depans anviron 2000 dolar. Lobzektif sa departman se pour ogmant sa pour vin 3000 dolar. Se pour sa rezon ki sa departman pe target bann dimoun ki annan sa mwayen pour depans plis letan zot vin vakans. Si dizon ou annan ou 10 viziter ki pe depans plis ki en senkantenn viziter, i met mwens pressure lo lenfrastriktir dan pei. E tou zot pou demann nou, be ki mannyer zot pou ale pour zot al selekte. Sa i pou atraver nou bann aktivite promosyonnel kot nou, nou pou sible. Ler nou koz premium e ler nou koz osi lower impact lo nou tourizm, i pa vedir ki nou pe viz zis senk zetwal. Nou focus se ki dimoun ler i vin dan pei viziter, i depans plis. Pandan sa rankont, Departman Tourizm in osi anonse ki sa lannen zot pe target bann marse dan Mwayen Oriyan, vi ki sa bann pei i form parti bann pli ris dan lemonn. Pour ede pli byen vann Sesel dan sa bann pei, sa departman pe travay pour annan en vol direk sorti Larabi Saoudit pour vin Sesel. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki se pour sa rezon ki depi lannen pase, zot pe travay avek dimoun dan lakominote pour donn bann viziter en leksperyans vre kiltir Kreol. Par egzanp, laklas kwi manze, laklas danse, fer galet, fer viziter laferm. I annan en gran lalis ki nou deza pe travay avek sa bann dimoun pour ankadre zot. Nou pa pou akonpli tousala Sa lannen, akoz nou plan stratezik i for over 3 years, i annan ki pour lannen prosenn, lannen ki swiv, me selman i annan travay ki pe konmans ganny fer dan sa domenn. Pandan sa rankont, Departman Tourizm in osi enform zot bann partener ki sa lannen pa pou enn fasil pour lendistri tourizm akoz lenflasyon ki pe afekte lemonn, me prensipalman bann pei Eropeen ki marse prensipal pei. Madanm Claire Coutts i selebre son 101 an yer, e pour sa lokazyon, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter avek lafanmir Madanm Coutts ti organiz en pti selebrasyon kot kouvan Sent Elizabeth kot Madanm Coutts i reste. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Se atraver en pti selebrasyon ki Madanm Claire Coutts ti konmans son selebrasyon laniverser 101 an e in selebre sa gran zour antoure par manm son fanmir e zanmi sorti kot kouvan Sent Elizabeth parmi lezot. Ki ou dat nesans? Le 11 zanvye 1922. Ki mannyer ou santi ou pour ariv sa laz? Mon kontan. Mon kontan. Ou'n travay pandan ou lavi, Madanm Coutts? Wi. Ki louvraz ou ti fer? Wi, mon travay. Ki louvraz ou ti fer? Ki metye? Koud. Ou'n koud? Koud kantite. OK. Selman mon byen, mon byen pase. Ou'n byen pase? Mon byen fer, wi. Sel zanfan Madanm Coutts, Justin Mémé, ki aze 80 an, ti prezan pour sa selebrasyon, i kontan ki son manman in ariv sa laz e i dekrir son manman parey en zanmi e en madanm ki kontan fer aksyon plis ki koze. Premye keksoz, mon remersi Bondye pour permet li ariv sa laz e son lasante mannyer i ete, i pa tro dan mal. Konman en sel zanfan, mon napa sa bann gran santimantalite fanmir, konmsi, a, mon piti, a, bon, non. Nou plito de gran zanmi, mwan ek mon manman. Napa keksoz ki nou pa koze antre nou de, e ti neseser, e ti ankor en pe pli konpran. De, i pa en madanm ki kontan koze, i plito en madanm ki kontan aksyon. I a ed ou, i a fer tou keksoz pour ou ki ou a demann li, as long ki ou dir mersi. I ti en koudriyez son lavi antye, i toultan koud lenz. I annan bokou viziter, bann dimoun ki vin anmenn lenz pour koud. Mon rapel depi mon ti ankor manmay, parler i fer mwan sey rob pour bann dimoun ki ti koud. E depi sa osi, i fer mwan enterese ek fashion. Minis pour Gouvernman Lokal avek Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, in osi donn en pannyen Madanm Coutts lo lapar Prezidan. Minis Hoareau, ki vizit kouvan Sent Elizabeth souvan, i byen konn Madanm Coutts. Premyerman, i en gran plezir pour mwan la, pour mwan vwar Madanm Coutts selebre son 101 laniverser. Mon ti la pour son 100 an e mon deza en zanmi lafanmir. Alor pour mwan, i pli spesyal ankor akoz tou nou bann santener i spesyal. I enkrwayab pour mwan dir zot ki nou annan apepre en 15 madanm ki pou ganny plis ki 100 an pandan 2023. E avek en msye. So, nou pou annan bokou selebrasyon pandan 2023. Madanm Coutts in osi ganny lezot pannyen e bouke fler sorti kot MNA Rivière Anglaise, ladministrater distrik e direkter zeneral pour dimoun aze e lezot. E tou de bon pour Madanm Coutts. Dan seremoni ki ti fer yer swar kot lotel Eden Bleu pour Festival Prentan Sinwa, Minis pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ti remersye e swet anbasader sortan pour Lasin, Guo Wei, tou le meyer. Plizyer o zofisye gouvernman, enkli Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan, Speaker Lasanble Nasyonal e bann partner lanbasad Lasin isi Sesel ti prezan. Anbasader Guo Wei in dir ki i pou kontinyen promouvwar Sesel avek son bann konpatriyot Sinwa. Minis Radegonde, dan son ladres, in dir ki anbasader Guo Wei in fer en tre bon travay isi Sesel. And what I tell everybody, and I would like to repeat it today, is that Seychelles, as an independent country, though small, has its own policies, its principles, and Seychelles stand by those principles. And I'm glad that China, although a big country, has always recognized this. Ambassador, I'm really grateful for that understanding that we've had. And because of the friendship that we have, we can talk frankly. We say we do not agree, we disagree, we're not going to go that way, and you understand our position. The important thing is to talk. We explain. But I'm glad that on most things we've agreed and we've able to move on and to take that relationship to another level. You've been a great diplomat, apart from a great friend. You've really represented your country so very well. And I speak now from my years of experience in your position. En zonm pe ganny zize Lespanny pour esey fer antre an kasyet dan sa pei 72 lespes pti torti Aldabra an 2019. I ti'n kasyet sa bann torti dan son bagaz a men e prosekiter i dir ki son lentansyon sete pour apre vann zot. Sa bann pti torti ter pe viv byen dan zot park isi. Me sa i pa leka pour sa 72 lespes pti torti ter Aldabra ki pa pe viv dan zot landrwa labitid. E dapre zournal Espanyol El Periódico, apre ki zot ti ganny sezi, zot ti ganny transfer dan zoo e sant Catalonia pour bann zannimo ki ganny sezi. Me pli tar, akoz zot ti pe kontinyen grosi, zot ti ganny distribye atraver Lespanny dan diferan rezerv ek park. Sa zonm dan sa zafer ti ganny arete letan gard ti fouy dan son bagaz lo erport Barcelona an Avril 2019. I nasyonalite Italyen e ti'n ariv Lespanny sorti isi Sesel, kot i ti'n deza vini set fwa avan son larestasyon. Prosekiter pe demann 5 an edmi prizon e en lamann 350 000 ero pour fer trafik reptil ek lezot zannimo proteze. Sa i ki apre son larestasyon, zofisye ti dekouver plis zannimo egzotik lo en laferm dan lavil Saint Vincent de Monta ki i pe lwe avek son belmer, ki osi en akize. Son boper ek son madanm osi pe ganny zize konman akonplis akoz son madanm ti'n deza kree en paz lo internet ki spesyaliz dan lavant reptil ek lezot zannimo proteze. Dapre prosekiter, sa zonm pe fer sa biznes depi 2011. Nou pas aprezan lo kominike lapolis. En zonm 57 an sorti Au Cap in pas ankour ozordi bomaten kot in ganny rimann ziska le 26 Zanvye, zour ki ekspekte repas ankour. Sa sispe ti ganny arete yer kot son rezidans an posesyon en drog kontrole, osi byen ki en gro sonm larzan. Lapolis i soupsonnen ki sa sispe ti pe fer serten aktivite ilegal. Lanket dan sa ka i kontinyen. Dan en lot lanket separe, de parmi sa trwa sispe zonm ki ti ganny arete Dimans swar dan en lensidan kase e vole dan laboutik batiman Victoria Arcade in pas ankour yer bomaten kot zot in ganny rimann ziska le 24 Zanvye. Sa i en zonm 30 an e lot 32 an, toulede sorti Perseverance. Sa trwazyenm zonm li in ganny large apre ki'n pas atraver serten bann prosedir lanket. Antretan, lapolis pe kontinyen avek son lanket dan sa ka. Dan en lot ka, sa zonm 31 an sorti Perseverance ki ti ganny arete yer dan en laboutik lenz dan Lari Bazar pour vol in pas ankour yer apremidi kot in ganny rimann ziska le 24 Zanvye, zour ki ekspekte repas ankour. Dan en lot lensidan, en zonm 42 an sorti Mont Buxton, lapolis ti pe rod li konman sispe dan plizyer ka kas lakaz e vole, vole dan laboutik e dan transpor, in ganny arete tar yer apremidi dan en loperasyon konzwent dan rezyon Mont Buxton. Sa sispe in pas ankour ozordi apremidi kot lakour in rimann li prizon Montagne Posée ziska le 26 Zanvye, zour ki ekspekte repas ankour. En lot zonm, 29 an, sorti La Passe La Digue, li in formelman ganny sarze devan lakour mazistra ozordi bomaten pour de ka trespas kriminel. Sa sispe ti komet sa bann lofans le 4 Desanm lannen pase e le 5 Zanvye sa lannen lo La Digue menm. Mazistra in larg li lo serten kondisyon dan toulede ka, tel ki pey 10 000 roupi pour li ganny large lo kosyon, pour pa enterfer avek temwen e konplenan dan sa ka, pour pa repet okenn lofans pandan letan ki deor. Sa akize i ekspekte repas ankour le 25 Zanvye. E finalman, lapolis in konfirmen ki Jerry Pierre, aze 48 an, sorti Mon Plaisir Anse Royale, ki ti'n raporte manke depi Lendi le 9 Zanvye, in ganny retrouve sen e sof. Apartir ozordi, stasyon tenny dife Anse Boileau pe nepli fonksyonnen. Sa fonksyon prezan pou deservi par stasyon Anse Royale ki'n konmans vin an operasyon ozordi. Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz in dir ki okenn dimoun ki bezwen lasistans i kapab kontinyen telefonn 428 9999 e zot a ganny pase kot i neseser. Size spor, i konsern foutbol lokal, lekip Real Maldives in dir ki zot pa satisfe avek desizyon ki federasyon in pran, konmkwa sa lekip ki ti pe zwe kont zot an Novanm, Pointe Larue Bazar Brothers, ti pe zwe avek en zwer ki son non pa ti dan lalis lekip. Lantrener Real Maldives, Don Anakura, i donn son reaksyon lo sa size. Real Maldives, premyerman, i annan en sitiasyon kot depi Novanm nou'n file en case kont Bazar ki ti zwe ek nou avek en zwer ilegal. Mon krwar regilasyon i kler, i dir ou si lo team sheet, en zwer pa lo team sheet, i pa kapab zwe. Me i malere, en fason ou en lot, ti annan en zwer ti zwe avek nou. E nou, nou swiv regilasyon dan tou son fason, dan tou son splander, e nou santi ki sa i unfair, e nou file kont federasyon. E zot, zot in drag avek sa case ziska ozordi, dernyen ler zot in tay avek. Unfortunately, ler Real Maldives ti file sa case, ler zot in pare pour ziz lo la, nou ti perdi sa case devan disciplinary committee. E nou, nou santi ki sa ti vreman unfair ankor, ki nou pa ti pe ganny konpran akoz ki tou fact ti devan nou. So nou'n anmenn li pli lwen. Nou'n pey 2500 roupi, nou'n anmenn li devan komite apil. E la mon bezwen remersi sa komite akoz zot ti donn nou sans pour nou vin eksplik nou lekor, ki nou ti'n sipoze ganny sans fer depi devan disciplinary committee. Lekel ki'n ganny benefis se federasyon, in ganny 1500 roupi, selman li, in ede pour anmenn tou dokiman fo devan komite. Nou pa'n ganny nanryen from sa nou. Sa ka ki ou'n nonm lo la, in al devan disciplinary committee, e son chair i en avoka, i endepandan, i napa nanryen pour fer ek foutbol, e li in pran son desizyon. Enn sa bann klib in deside appeal. Ankor, in al devan nou board, nou appeals board, e ankor in al devan en lot avoka ki'n chair sa board, ki'n pran son desizyon. Tim ki ti appeal, i ti'n gannyen sa case. Petet i pa'n ganny egzakteman ki i ti anvi, me in gannyen. Ki ler nou'n dan sa kantite keksoz ki'n mal, ki nou realize in fer nou perdi case, kot sa team sheet in ganny aranze, team sheet orizinal ki ti sipoze pe ganny servi, in ganny aranze, e mwan mon pa konpran ki mannyer dimoun ki sipoze responsab foutbol, zot pran bann dokiman ki'n ganny falsify e anmenn devan en komite, ki zot sa bann dimoun, zot pa konn nanryen dan foutbol, zot zis ziz case dapre dokiman. So pour mwan deza la i mal, ok? E fortunately pour nou, nou'n ganny sans eksplik nou lekor e nou, kekfwa bann dimoun pa ti pe ekspekte, nou ti'n siport en team sheet lo nou telefonn zis apre match, e ler nou'n montre, nou'n ganny nou case. Lekel ki'n ganny benefis se federasyon, in ganny 1500 roupi, selman li, in ede pour anmenn tou dokiman fo devan komite. Nou pa'n ganny nanryen from sa nou. Mon krwar zot, zot pe esey dir ki ti annan trwa fason ki Bazar ti kapab ganny pini, swa i tir pwen lo li, swa i peye, ouswa Real Maldives ganny pwen. Lo premye pwen, kot Bazar pou ganny fine. E fine 1500 roupi, ki larzan i al pour federasyon, nou, nou ganny rann, so i en joke pour nou. Akoz nou, nou'n fight all the way, without federasyon, akoz mwan, mon pa ni santi sa case ti merit ariv lo komite disipliner, i en case straightforward, regilasyon in ganny breach, wi, i annan fot, e mwan, mon kontan Bazar in admet ti en fot, zot pa'n koz ni manti. Se ki Real Maldives avek Saint Louis i lo menm kantite pwen. En kantite tim outside, e even mwan, mon ti ganny dir avek en serten dimoun Saint Louis ki nou annan plis win ki zot. Akoz sel dokiman ki nou'n gannyen, akoz mwan, mon pa konnen, pour mwan, i en shame ler mon trouv dimoun dan foutbol ki sipoze konn foutbol, i pe mislead dimoun. E se la osi ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.